Gdy z okien nie patrzy, gdyby te listy czytał świat, to pewnie by się zmienił. A mędrcy mądrzy, że aż strach, milczeli zawstydzeni. Gdyby te listy czytał świat, to pewnie by się zmienił. A mędrcy mądrzy, że aż strach, milczeli zawstydzeni. Na moim podwórzu jest ściana łaciata, na ścianie tej dzieci list piszą do świata, ogromny zbiorowy list. A ja mam stokrotne powiedzieć chcę dzięki za wasze pisanie i moje piosenki, do grobu zapałki błysk, do grobu zapałki błysk. I kto zna, to z nami. Gdyby piosenek słuchał świat, to pewnie by się zmienił. A mędrcy mądrzy, że aż strach, milczeli zawstydzeni. Gdyby piosenek słuchał świat, to pewnie by się zmienił. A mędrcy mądrzy, że aż strach, milczeli zawstydzeni. Dziewczynka ze zdjęcia. Pani Łucja chodziła do szkoły w Lesznie przed II wojną światową. Świetnie ją pamięta i zgodziła się nam o niej opowiedzieć. Zapraszamy. Bardzo lubiłam chodzić do szkoły. Nie opuszczałam nigdy niczego. Jakie Pani najlepiej uwielbiała przedmioty? Czy Pani pamięta? Historia, geografia, no i język polski. A matematyka nie za bardzo. Super, to tak jak ja, także duże brawa. Dlatego taka pamięć nieuczna. Jeszcze jedno takie pytanie się nasuwa. Z jakich korzystała Pani może, czy w tamtych latach istniały długopisy? Nie, było pióro i atrament. Atrament. Ołówek. Słyszeliście, dzieci? Atrament i pióro. Nie było długopisów. Ołówki co prawda były. Jeszcze jedno pytanie. Proszę mi opowiedzieć jakąś ciekawą historię z okresu szkoły. Pani? Mam taką śmieszną historię, pamiętam to dzisiaj jeszcze. Było kiedyś, wszedł nasz pan kierownik szkoły, pan Stark, i powiada: dzieci, kto z was był w Gdyni? No kto był w Gdyni, to się cieszy, bo w tych latach co tam było, kto do Gdyni tam pojechał kiedyś. I podnieśliśmy rękę do góry, kto był? No to był w Gdyni. No to dobrze, jutro mam wycieczkę, przyjedzie wojsko i was zabierze na wycieczkę, ale ci, którzy już byli, to zostaną w domu i będą mieli lekcje. Ale i będziecie jeszcze, możecie się bawić tam w piłkę i takie rzeczy. No dobrze, to ja poszłam do szkoły, bo chętnie chodziłam do szkoły i ja mówię, no to ja pójdę po co, bo po co pójdę do szkoły? Tam się ubierać, jak będziemy bawić się na tymi piłkę grać. I jak wojsko przyjechało, samochody, przyszedł oficer i powiedział: no dzieci, teraz wszystko do samochodów. No to ci, co mieli jechać, to poszli do samochodów, a my na bok. No a ja bosa. I teraz co? Ja mówię, a myśmy nie, a dlaczego nie idziecie do samochodu? Bo myśmy nie mieli pojechać, myśmy byli już. Ale wszystko musi pojechać. No to kto bliżej mieszka, niech sobie postawi, niech się idzie ubrać, a kto daleko mieszka, no to pojedzie tak jak stoi. A ja dalej mieszkałam, no i nie mogłam. I koleżanka przyniosła mi buty, ale nie pasowały. I tak pojechałam boso do Gdyni.